beautiful people, siphinde sabuya kwakhona sizoniseva izinto ezimnandi nabantu abakhulu. Guys, siphinde sabuya ke apha nalo bhuti nimbonayo apha ecangwami. Ndiyayiqonda into yobana seninomdla into yobana ngubani wakwabani nizozivela apha kuye ezibaniyazi into yobana thina abantu asibazise apha bazazisa ngokunokwabo noba bangosaziwayo. Rhulumani yam, cela nje usibulisele phaa kubabukeli bethu uzazise into yobana ungubani wakwabani wenza ntoni. Nkosi kakhulu brother, ndiyazibulisela nam kubabukeli bezikhiphani podcast. Igama ndinguHope Maweni, Mr. Themba lomsakazo. I'm a radio presenter at True FM esukapha eWater Tambo region. Oh yeah, guys, niyava into yobana siphethe we always elevating in terms of i-vibe apha ekhaya. Siphethe uRhulumani uHope Maweni. Rhulumani yam, sicela nje ukubafaka abantu into yobana uHope Maweni lona eligama selilikhulu kangaka namhlanje lisukela. No, I'm just a radio guy. Just a radio guy. I always loved radio. As ubona basilapha namhlanje apha eSavoy Hotel and Conference for a True Talent Search. We're looking for people like us. Abantu abanenkenqe ababizwa umoya we-radio, because we call it inkenqe because uthi noma sowuphumile kuyo uthi usithi awukho se-radioweni kodwa ikutsala ikubiza ikufuna ubuze e-radioweni. So yeah, I grew up like that. Ndisenze radio. I started from community radio level, then sasaza apha eNgwane FM apha eMthatha, ndahamba nosasaza nasePort St John's eSajonis Youth Radio, and then ndangena le competition ye-True Talent Search nam 2024 ndayiwina. And then that's how I ended up in the Sensitive Junction at True FM every Friday and Saturday between 10 and 1 a.m. Wow, so inspiring. Rhulumani yam, uthi uqale ezantsi nawe njengomuntu wonke uzibuildele i-foundation esolid for your name. Cela ukusifake nje apho ke ngokancinci into yobana how was the journey, because siyayazi into yobana mhlawumbi ziba khona i-rejections out of the way, uyabo. How was the journey, uyabo, ukuze ube kanti uzofikelela to i-competition? The journey was not easy. Or a journey at True Talent Search? No, the journey of True Talent Search. Yes. Okay, the journey, it started kudala. As I'm saying, ndikhule i-radio ndiyithanda as a kid. Even the teachers, they know esikolweni kwakuthi xa kubuza abantwana uba wena ufuna uba yintoni xa mdala, I always say ndifundele uba ngumsasazi. Yeah, understand? So I started attending a training when I was in grade 12, a short course. There was a guy who was going around the schools apha eMthatha efuna abantwana abafana nathi abane-dream nele-passion yoba bafuna uba ngabasasazi one day. His name was DJ Mane, wayengumsasazi apha True FM at the time. Ekhulele apha eMthatha naye wesasazi e-UCR. If you know i-radio yaseMthatha, you should know the name. Yeah. So yeah, wayenalo program ke wayeyenza nabantu awayesebenza nabo together also with Love Life, besitrainer besifundisa i-radio basics radio. So that's how the journey started. And then after that ke kodwa andakwazi ukuthi xa ndiphume high school ndiyopursue i-radio, yabo. Ndahamba ndokwenza i-tertiary studies zam ndagqiba. And then after that xa ndibuya ke ngoku yaphinde yabuya le bhak la nkenqe ndithetha ngayo i-radio. Kuba even though ule ndawo kuyo but i-radio kufuneka kube kuyo. Then that's when I started looking for opportunities radio from community radio level. Ndaenda apha ndingena ko-Ingwane FM, ndaphuma eIngwane ndawongena eSajonis Youth Radio. And then from Sajonis Youth Radio in 2024, that's when I entered the True Talent Search ke ngoku ndawina ndazoba lapho. But it was not my first time talking about the journey, the entire True Talent Search. Ndayiqala, I think it was the third time the entire shortlist. That's a shortlist kweli tyeli lesithathu, which is 2024. I started in 2018, 2020, and then 2022 and 2023 I was like, no, abandifuni. But ndaphinde ndagain motivation again in 2024. Ndeza kanti ngulo nyaka ndizowina ngawo. Wow, siya inspire neso istory Rhulumani, because iyabonisa into yobana xa ungancami into uyifuna uyayifumana, uyayibo. Okay Rhulumani, I know masibulele kakhulu to have you namhlanje. Nje siyacela before sivale into yobana utsho emntwini ohleliyo pha endlini into yobana yena yeyiphi into angayenza naye okanye mhlambi ngawapha amanyathelo awathathe. Uyarhalela uba lapha, uyarhalela uzoyenza lento but akakabi nayo momentum, angenza ntoni nje imotivation encinci. It's a pity nje uba mhlambi le episode izawudropa sesiqibile le True Talent Search, because bezothi umuntu oyirhalelayo kuyenza lento bekusuppose lapha ngalomzuzu abe lapha ku True Talent Search, because you look for each and every opportunity to come and showcase your talent uba you've got this. So for sure, if you are someone who's passionate about the industry,
nakanjani bekusuppose bonke abantu basemthatha abapassionate ngalo mzuzu balapha. You understand? But you can start small njengoba senchilo. Don't undermine institutions ezifana ne-community radios because kulapho utrainwa khona nawe uwenze research and work on your craft. Unyuka uthi uzofikelela kulevel yoba nawe ujoine i-coolest brands ezifana ne-True FM e-SABC. Aw wayigqibile Khotman yami hayi basivile sicela nje ke ngoku into abantu bafake kwi-social platforms zakho if into leyo ngenangxaki yayo so that bazozibonela ubana uHope ungubani. No, it's simple on all social media platforms. It's Hope Maweni. Everywhere you'll find me. It's Hope Maweni. Uzovela uyibone nje unibone ufika ndikhona pha. But also bangalibali ukusubscribe apha kweziKhiphani podcast. Please guys. Khotman yami mina ndiye ndithi xa ndivala from me to them access Khiphani wena ngicela ukuyivale nje ngolwakho uhlobo ke ngoku sisithi uke usiphe nje iservice yakho mahala. No, nami ndisho ndithi from me to you ziKhiphani. Don't forget to tune into True FM.